boneka Squid Game. Kita tidur siang yuk. Ayo Mama Jelin. Oh no. Ini teman-teman, ST-nya sudah datang. Mantap. Aduh, ini masih siang teman-teman. Puasa-puasa gini, enaknya tidur siang kali ya. Nih, liatin teman-teman, ada boneka Squid Game. Mama mau nanya, boneka Squid Game puasa nggak ya kira-kira? Halo boneka Squid Game, kamu puasa nggak? Puasa Mama Yama. Ternyata dia puasa teman-teman. Boneka Squid Game, kita tidur siang yuk. Ayo Mama Jelin. Yaudah teman-teman, Mama mau tidur siang ya sama boneka Squid Game. Karena Mama ngantuk banget nih. Ini udah siang. Azan maghribnya masih lama. Yaudah Mama mau bobo siang dulu deh. Nih kamu di sini ya Squid Game ya. Aduh teman-teman, Mama mau bobo siang ya. Aduh. Oh my god. Oh no. Ini teman-teman, ST-nya sudah datang. Buka nih datanya. Cobain yuk. Mantap. Ternyata cuma mimpi. Mama pengen makan enak di restoran. Aduh, ini punggung Mama kenapa? Punggung Mama kok besar banget. Aduh, Mama coba ngebalik deh. 1, 2, 3. Aduh, teman-teman, kok malah jadi pindah ke perut Mama yang besar nih. Tadi punggung Mama besar, Mama ngebalik badan jadi perut Mama yang besar. Aduh, gimana nih teman-teman? Aduh, gimana nih teman-teman? Masa Mama kayak ibu hamil nih? Aduh, mana mulus lagi perut Mama nih? Aduh, gimana nih teman-teman? Yaudah deh, Mama mau ngedeng dulu deh. Mama lahiran sendiri nih di dalam kamar. Aduh, mana nggak ada orang lagi. Ya udah, Mama mau berusaha ya teman-teman. Mama mau berusaha ngedeng nih. Deket banget.